buenos días, mi nombre es Liz Cano y el día de hoy vamos a realizar la auscultación cardíaca en un canino. Su nombre es Beethoven, tiene 5 años de edad y pues no presenta ninguna enfermedad cardíaca, entonces los ruidos tendrían que escucharse normal. Es muy importante conocer los focos de auscultación cardíaca que corresponden a la ubicación anatómica de las válvulas. En el lado izquierdo tenemos la válvula pulmonar, la válvula aórtica y la válvula mitral. Y en el lado derecho tenemos la válvula tricúspide. Acercando la campana hacia craneal, teniendo como referencia el codo del animal. Y en el quinto espacio intercostal se encuentra la válvula mitral. Si ascendemos un poco, perdemos el sonido. Y acá en el cuarto espacio intercostal se encontraría la válvula aórtica. Si descendemos un poco, en el tercer espacio intercostal encontraríamos la válvula pulmonar. Y ya en el lado derecho, en el cuarto espacio intercostal, se encontraría la válvula tricúspide. Recordemos que el corazón produce dos sonidos, que es el sístole y la diástole. El sístole es el cierre de las válvulas tricúspide y mitral y la apertura de las válvulas sigmoideas. Y la diástole es el cierre de las válvulas sigmoideas y la apertura de la válvula mitral y tricúspide. Bueno, muchas gracias y espero pues que el video les guste y les haya servido de algo.